Good morning, kids. I am Young Sefa, but you can call me Mr. Young Sefa. Good morning, Sefa, Young Sefa. Okay. Today we'll be doing the Faitau Pi. A, ato, e, elefante, ipu. Okay, guys, come on, guys. Pick up the pace. Fa'alongo, talinga, pa'ai, mata. Ready? Begin. Ato au wamo ato fa'i au tafa. A bera amo hanganga au lele. Hanga sala au wale ai meleanga. Halala fanga au mga so amatanga. Esi leni ese senga. Eliota visi kisi kengi kalesia ena eva. Ipu ili ingilisi yopu ia lava ia tonga inosia I uvale ino iloa imoa ilinga noa o lengoa ofu vai ofu tino ofo ngia oloa o nga umu o nga totonu ota oli omi ua ulu fale ulungali ifo ua wosi wati umu upeng tafa ilangi ulu matua ulu fafa wo sitai wili paelo fai au fata faitau langa fa fetai faru penga fa mole fa Samoa finau filongia fia fa aloalo inga tai fale nga luenga fa vaitaimi nga ole ngasu ngau le ngafa ngimo ngalusina ngongosina le walele lungole longo lango le lo batua le petia la tasi leo la lovina ta inga le moana lau faiva masina mobole mafutanga motusia mali eto mali eta manuia manai male langi mola au ifonga amua mo folau mo fanua me asina Samoa ia mana tola fo no fo nga netia now no ulua New Zealand niva no fotane ni 14 ni foloa tau pule pangota pepelo pani keke pisu popai fala pala pole punitia pa ia mapapa sau de solfa no Samoa se evai si o manga sina sau ia sau no solo vai sa patia po sa vali bete tira ta vale tamatane tau po tulo talafo tupulanga talafo tau langa tapena lau waso to fama mau tu lelo lote vali vine vala banga na vili esta vili ole tu vivini ole hero te ceremony helicopter hey lala high runny hair beru hana kamu hey ho kibikiti kale kiwa kifanga kipoki kipolo kalanga kangaloa kalaloa kau fanga rap pitiri city rap fiki rip and a wrist tolerate pick a raturi money rasta sila maua mai seki wa maua ia pa solo meloka kau kamai kikele maua lua kala sau loa ready go later. Okay, let's now keep it foi com uma curva com piri. Supporting local content so you can see more of New Zealand on air.